Hnub no hnub noj tshoob na. Noj tshoob pem niam tais lawm na. Nej mus saib lawv noj tshoob, lawv noj mov. Tuaj los tij laug? Tuaj los txiv? Tsis tau kev, tau kev no, ib pliag tau kev mas wb mam noj. Tau kev, tau kev. Koj tuaj los? Tuaj. Tau kev, mov ces ib pliag tau kev tau yom. Twb yog quay nej tso rau YouTube xwb os. No tib co ui. Ab txiv, diav los? Diav saum av xwb tsis muaj xwb. Tes muaj tsis muaj tej tes cas. Cov no yog ib co hluas nkauj hluas nraug, nyiam leej twg ces thaum tso nawb. Cov no tus hnav xov txaij no nkauj Muaj Xyooj, tus hnav xov Hmoob no nkauj Muaj Yaj, tus hnav xov dub yog nkauj Muaj Yaj, tus hnav xov daj yog nkauj Muaj Yaj, tus hnav xov dub Muaj Xyooj, tus ntawd Muaj Xyooj, tus no Hmoob Vwj na. Tus no niam tais Ntsuab.